IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Impasingked ti Police Captain Randy Damo, Hepe ti PNP Solsona anang iwayat da ti drug bypass operation kontra iti maysa a farm caretaker iti barangay Bagbago Solsona. Kunana anak kumpiskar manipod iti suspect ti maysa sa siya iti maipagarup a shabu maysa a motor ina bypass money ken boot shoes. When ningwayat tayo Ma'am Sir Lawrence ti maysa manen nga anti-illegal drugs bypass operation dito barangay Bagbago Solsona Ilocos Norte. Ket kalpasan nga na-consummate dito transaction ket daksang gasat nakadlaw dito nagbali na suspect ket naitarayan na ti posible apan nakaresto na Sir Lawrence. Ngem pagsayatan na isa narecover tayo dito at dati nagatang tayo nga may isang sasi ken narecover tayo pa dito motor nga inusar na ken dito bypass money nga nausar Sir Lawrence. Idaw dawat ti Hepe di publiko ano magkita dati suspect iti pagamuda laing kadakwada sumangsango ti suspect iti kaso pa nagsalungasing ti RA 9165 to no Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.